Gweitha'r difalu y bydde hi'n ras agos, dros nos, dath y darlun yn glir. It's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. Donald Trump yn hawlio buddugoliaeth, ar ôl cipio nifer o daleithiau. Dath pobl America allan yn ei miliynau i daro pleidlais, a dau o Gymru yn gwneud hynny am y tro cyntaf. Mae yn gyffrous iawn. Mae fe'n gyffrous i feddwl bod fy mhleidlais i yn cyfri o'r miloedd o filltiroedd i ffwrdd a bod fi'n cael danfon fy marn i yn y post. Mae fe'n hollol gyffrous. Dwi wedi dewis Kamala Harris oherwydd mae mam yn dda gyda pethau o hwnna nath i esbonio i fi am popeth. Cefnogwyr Donald Trump yn dathlu felly, ond draw ar yr ochr arall, roedd yr awyrgylch ym mharti cefnogwyr Kamala Harris braidd yn fflat. Mae Donald Trump ar y ffordd nôl i'r tŷ gwyn felly, a gyda America yn wlad mor fawr a phwerus, bydd ei fuddugoliaeth yn siŵr o gael effaith dros y byd.